Norok boda Flipkart, Meesho tei Myntra tei online shopping khainani shopping tong. Hingkhe o video norok ni bagui norok kisa sabdan wngui bai sidi. Kaisa sansaani patimung kaisa kasai faikha. Courier rok faino hinui phaiui delivery boy bwrui khoroksa no saichung manjagui romfre kwlang thangkha. Mwtui haino kaisa patimung kotor kasai faikha. Tai norok bo nugui mankha na o patimung ni kaisa CCTV footage video ni screen o. Hadika salane o patimung borok patikha bahai khe bo o bwrui ni romfreka hingkhe norok nai tongdi ani channel o paiasa. Kaisa kotor patimung kaisa kat patiui faikha omo wngkha Maharashtra ni Pune sohor ni saimangkha 2 July ni din o khoroksa Anjana oporichito borok saichung saichung no courier boy hinui kaisa delivery rwna phaimani tei bo kaisa apartment o thangui a delivery rwna thangmani afuru je apartment o thangui je delivery rwio bo a jaga 22 bosor umani khoroksa IT company o job khainai bwrui khoroksa tongmani tei a jorao o bwrui bini apartment o saichung tongmani saimangkha puila o Anjana oporichiti borok saichung saichung no bo courier boy hinui porichiti rwmani bo o bwrui ni apartment o thangui swngui o je nini kaisa courier sokpai o hinui afuru a bwrui saka je bo kunu order rwya hinui haifano o chwla courier boy hinui je porichi rwnai bo o bwrui no kaisa signature rwnani bagui kolom sarmani a jorao no o bwrui nok bisingo thangui kolom nahnani thangkha khai amoni sujok mani a chwla bo bini ukuluk room bisingo habui doga soi rwkha ulo a bwrui ni mwkhango spray sarui bono romfreka hinui tabuk koktwma kasai faikha. Saimangkha o patimung patikha Maharashtra Pune ni tei patimung ni date wngkha 2 July ni hinui saimangkha 2 July ni saringni 7:30 rokni hai jorao no o patimung patio hinui koktwma rogo kasai faikha tei bwrui saka o patimung no twiyo o bwrui kunu fano muitu kwrwui kha bo saka je khoroksa courier boy bono courier rok faino phaio hinui bo bini porichiti rwui kaisa jagao signature nango hinui kolom sankha khai o bwrui bini apartment o habui kolom nahana thangfru hwnkhe bini ukulugo no o chwla bo bini apartment o habui bono romfreka hinui bo police rok no sai khwnarwkha tei bwrui saka bo o patimung ni kunu kok phano muitu manliya ulo bo sando damsini ba sarik jorani 8:30 rokni hai jorao hush faikha khai bo bini mobile o nukha je bini mobile o kaisa photo bujak tongmani bini fikung tei a chwlani ordek mwkhang khaiui tei aro kaisa domki rwjak message bo tongmani je nini video mangpili ang khai nakha tei nwng o kok kebono saka khai amono social media o viral khairwna hinui kaisa domki ni message rwui kwlangkha ulo o bwrui bini nukhungni borok rok no phone khaiui joto patimung sai khwnarwmani porikhe police o thangui shikayat khaikha hinui koktwma rogo kasai faikha. Saimangkha o bwrui bo Pune ni apartment o bo bini khoroksa dara bai tongmani kintu a jorao bini dara o apartment o kwrwui hinui saimangkha tei police rok ni mote hingkhe o courier boy bwrui ni mwkhango spray rok sarui bono behush khaimani pore bono romfreka tei bini video swnamkha hinui news koktwma rogo kasaui faikha. Hingkha khai norok bo jodi no Flipkart, Meesho tei Myntra tirogo manui rok shopping rok online order rok khaikha khai norok bo kisa sabdani tongmadi tamoni hingkhe omo to kaisa kirimasih chajak patimung kasai faikha je khoroksa Anjana borok niji niji no courier agency ni courier boy hinui saui bwrui khoroksa no apartment o manui saichung manui romfre kwlangmani patimung omo kaisa kasai phaimani hingkhe norok o video nungmani pore bahai tongjakha jodi no ani channel o chajakhai like subscribe share khaidi budai hai tebo kotal kotal video rok manani bagui.